Ngorok pada si kecil itu bisa jadi tanda bahaya. Gini cara bedainnya. Pertama, ngorok karena capek biasanya cuma terjadi kalau tubuh benar-benar kelelahan. Misalnya, terlalu banyak main lari-larian di siang hari. Sedangkan ngorok karena amandel biasanya terjadi setiap malam bahkan saat tubuh nggak capek. Dan ada gejala lain, misal sakit tenggorokan, bau nafas, dan amandel merah. Tapi nggak perlu khawatir, sekarang sudah ada madu gomandel yang bisa membantu meredakan ngorok. Gomandel sudah BPOM loh, jadi terjamin aman dan bisa diminum si kecil maupun orang dewasa. Yuk beli gomandel sekarang, belinya bisa di sini ya.